Хӑмла пахчисен лаптӑкне ӗлӗкхи кӑтартусем патне ҫитерсе симӗс ылтӑна тӗрлӗ регионпа ытти ҫӗршывсене сутма пуҫламалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗ. Хӑмлаҫӑсемпе иртнӗ тӗлпулура пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Чӑвашсен авалхи ӗҫ-хӗлӗпе тата йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ пахча пуянлӑхӗ пирӗн халӑхӑн хӑйне евӗрлӗ символӗ пулса патшалӑх гербне те илем кӳрет. Совет саманинче симӗс ылтӑна Чӑваш Енре 3000 ытла гектар ҫинче ӳстернӗ. Ҫавна май регион ҫӗршыври сӑра завочӗсене 80% таран хӑмлапа тивӗҫтернӗ. Иртнӗ чӗрӗк ӗмӗрте вара ылтӑн пахчасен ытларах пайне ҫумкурӑк пусса илнӗ. Халӗ ҫак тирпейсӗрлӗхе йӗркене кӗртме вӑхӑт. Тӗллевлӗ ӗҫ иртнӗ ҫулсенчех пуҫланнӑ. Хӑмла туса илессине малалла аталантарас енӗпе те нумай калаҫрӑмӑр. И чӑнах та кашнинче пӗр утӑм тӑван тата пысӑкрах йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Вӗсене тоже сӳтсе татмасӑр малалла пысӑк утӑмсем туса утса кайма йывӑртарах. Чи пысӑк чӑрмавсем пирки каласа хӑварас пулсан ӗнтӗ, паян нумайӑшӗ калаҫҫӗ, ӗҫлекенсем ҫитмест тата ытти те. Эп кунпа пит ӗненесшӗнех мар, паянхи кун техникине тусан ӗҫлекен тупма пулать йӗркеллӗ. Ялсенче ҫамрӑксен йышӗ чакса пынине шута илсен, паллах, халӑха халӗ алӑпа хӑмла таттарма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсене ятарлӑ техника кирлӗ. Ку енпе Чӑваш Енре тухӑҫлӑрах ӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра хамӑр республикӑри предприятисем хӑмла татса тирпейлемелли техника кӑларассипе ӗҫлеме пуҫламалла. Ку тӗллевпе кӑҫал вырӑнти хыснаран хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту – хуҫалӑхсене паха калчапа тивӗҫтересси. Эпир хамӑр вӑхӑтра ҫитӗнтернӗ 60 пин таранах. Хамӑр калчасене эпир Белоруссине сутнӑ, Алтая та сутнӑ. Вӗсем уже хӑмлисене пуҫтарса урожайса илнӗ уже. Хамӑр валли эпир каждый ҫулах, кашни ҫулах саженцисем ҫитӗнтеретпӗр парниксенче ӗнтӗ. Ну, кӑҫал ҫитӗнтерни мармӑр ҫанталӑк памарӗ. Йывӑрлӑх сортне палӑртассинче. Вӑл чисто сортне пулмасть. Пирӗн сорт ӳсмест пулать вӑл. Мӗнле пулсан та хальлӗхе Чӑваш Енри хӑмлаҫӑсем ҫулталӑкра 100 000 хӑмла калчи туса илеҫҫӗ. Вӑл 25 гектар лаптӑк валли кӑна ҫитет. Олег Николаев ял хуҫалӑх министерстви умне ҫак кӑтартӑва 1000 гектара ҫитерме тӗллев лартать. 1000 гектар ларта пурдык ҫитес вӑхӑтра пилӗк-ултӑ нумайрах калча туса илмелле и пахалӑхлӑ калча туса илмелле. Паянхи кун нумай ҫул ӗҫлеменнипе, сортсене ҫӗнетсе пыманнипе, нумай сортсем хутшӑнса пӗтнипе пахалӑхлӑ хӑмла татса илме йывӑртарах, кансӗртерех. И ҫак ытти сӑра завочӗсем хӑмланин ӗҫне вӗсем хӑмла пахалӑхӗ пирки ыйтаҫ. Ҫавӑнпа вӗсене кӑтартма пирӗн ҫак сортсене ӗнтӗ малтан тасатмалла. Генотипировать тумалла, кашни сортӑн хӑйӗн кӑтартӑвӗсем пулмалла ӗнтӗ. Ҫавсене пӗтӗм хӑмла пахчисене мониторинг туса тепӗр тӗрӗслесе, сӑнавсем туса сывӑ калча туса илме вӗренмелле. Таса калча туса илме лабораторисем кирлӗ. Вӗсене халӗ аграри университетӗнче вырнаҫтарма йышӑннӑ. Унта симӗс ылтӑна генетика шайӗнче тӗпчесе пробиркӑра ҫитӗнтерме пуҫлӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра пӗлӳ ҫуртне кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтермелле. Вара таса сортлӑ хӑмла калчи ӳстерессинче чӑрмав пулмӗ. Наука ҫине таянса, наука ӗҫӗсем ҫине никӗсленсе тусассӑн, паллах, эпир пӗринчен пахалӑрах тума пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне ыттисенчен лайӑхрах тума пултарӑпӑр. Тата ӗнтӗ хамӑра валли туса хӑш-пӗр япаласене, хӑмла сорчӗсене, технологине, оборудованисене ытти регионсене те сутма пултарӑмӑр, татах та ҫиелтен тупӑш илме пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа вот ҫав япаласем пирки паян калаҫса татӑлтӑмӑр. Питӗ тӗплӗ план ҫырса хутӑмӑр. Ман шутпа, тепӗр пӗр-икӗ уйӑхран эпир ҫак паянхи ҫирӗплетнӗ шухӑшсене хастаррӑн пурнӑҫа кӗртсе пыма пултарӑпӑр. Хӑмла сорчӗсене паспортизацилесе ятарлӑ питомниксем хута ярсан хуҫалӑхсен умӗнче ҫӗнӗ майсем уҫӑлмалла. Ҫак ӗҫе часрах туни пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсене тӗнче шайӗнчи суту-илӳ тытӑмӗнче хӑйсен вырӑнне тупса ҫирӗпленме пулӑшӗ. Патшалӑхсен хушшинчи санкцисем халӗ шӑпах ҫак ӗҫре усӑллӑ пулма пултараҫҫӗ. Сӑра вӗретекен заводсене хӑмла яланах кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.